Uzasinceda umfundisi uqwenga asincede uqwengwa asincede kodwa sincede sihlala uze ngaphambili wasithola ezimelezi.
abakhoyo nabaphulaphuli beziko labantu naye wonke ubani olapha namhlanje kuleni. Mna bantakwethu ndimele ilizwi lesine kayesemnqamlezweni elifumaneka kwincwadi kaMarko ngesahluko se-15 kulaa mqolo wama-34 lifundeka ngolu hlobo. Ngalo elixa lesithoba wadanduluka uYesu ngezwi elikhulu esithi, Eloi, Eloi lama sabakthani. Oko ukuthi ngento ezavakalayo, Thixo wam, undishiyela nina. Inkosi ehlala phezulu mayisikele lokudozulayo unaphakade. Amen. Kuba bezawuncokola baphulaphuli benzawuthi ukuqala ubumnyama. Sikwilixa lesithandathu uYesu usemnqamlezweni, kodwa kohluka omnyama phezu komhlaba. Yade yalilixa lesithoba, iiyure ezintathu baphulaphula ukusuka kwintsimbi yesithathu, ukusuka kwintsimbi ye-12 ukuya kwintsimbi yesithathu, omnyama baphulaphuli phezu komhlaba. Kodwa iivangeli ezimbini, ivangeli okubhalwa nguMateyu nevangeli okubhalwa nguLuka, nazo bangcwele zangqina ngomnyama phezu komhlaba. Asazi ke baphulaphuli uba bomnyama obu phezu komhlaba babangwa yintoni. Kodwa amaKristu ayekho kuqala ayesithi xa kusipha umntu omkhulu nomntu obalulekileyo baphulaphuli bamnyama phezu komhlaba, kube khona nyikile. Kodwa ngokuba ngcwele ukubulala unyana wesintu, umsindisi wehlabathi, sisenzo somnyama. Kodwa ngokuba ngcwele ngezi yure zonke zintathu kumnyama phezu komhlaba, asazi nto uYesu wayecinga ntoni. Singazi futhi noba yintoni esengqondweni yakhe, singazi uba qhubeka ntoni phambi kwakhe noyise. Kodwa uYesu ngokuthi, Eloi, Eloi lama sabakthani, Thixo wam, Thixo wam undishiya nini. Asazi into yoba ingaba uYesu wayekho okanye uThixo wayekhona kumnyama. Ndibonke umbhalo esithi entona ngumnyama, wathi yeyalina le nto ilapha eGetsemane, okanye lusizi lwantoni nolu ulapha eGetsemane. Ngesihle lo mbhali asisisimanga santoni lesithi liqima njilanga. Mbhali lusizi olu silubona phakathi kufana kwabanye na izilandela kanye qima njilanga. Baphulaphula uYesu bethethe ilanguage ezimbini, bethethe isiHebhere nesiAramaic. Kodwa ngokwasemnqamlezweni asimazi language yethetha. Kodwa bathi abantu abebekufitshane kuye bathi bethethe isiHebhere, ngoba besithi Eloi, Eloi, bathi bona ubizwa. Amazwi kaYesu emnqamlezweni anobunzulu nolintsingiselo yabangcwele aselichana. Asiyazi noba uYesu baphulaphule wayeshiywe ngenene nanguyise, kodwa uYesu yena uthethe ilizwi ngenxa yemeko yakhe ajongene emnqamlezweni. Iivangeli zonke bantakwethu zayicaphule imeko kaYesu esemnqamlezweni. uYesu wacaphula amazwi kwincwadi yeNdumiso 22, wayifanisa okanye wayayamanisa nemeko yakhe esemnqamlezweni. Ngoba kokutshila laa ndumiso ufika indumiso ikubalisa ngabantu ababandezelekileyo. noYesu bantakwethu apha ubandezelekile, ngoba uziva uYesu ngathi ushiyiwe nanguThixo. Kodwa uThixo bantakwethu engamshiyanga uYesu ngexesha esemnqamlezweni. Kodwa emva kobumnyama bonke beyikokuphela bomnyama baphulaphuli, wadanduluka uYesu ngezwi elikhulu wathi, Eloi, Eloi lama sabakthani, Thixo wam, Thixo wam undishiya nini. Kusemva komnyama bantakwethu, kusemva komnyama. Kodwa uYesu bonapho uYesu ephilisa abantu asemhlabeni. Kodwa ngoku wazibona isiqeqemnqamlezweni sifa eyedwa, bengingekaphilisa abantu abadlulayo, kwaye futhi engumhlobo waboni. Kodwa ngoku bantakwethu ubheka uYesu emnqamlezweni eyedwa. Le nto uYesu athi apha, Eloi, Eloi lama sabakthani. Uthixo bantakwethu noba singaliboni ilanga abangcwele kasibekele
ligunye ngamafu kodwa ngifuna basiyazi loba ukhona uThixo ngapha enye ikhona ilanga ngapha uyesu badokothu usondele bonke abamfunayo naxa simbona phambi kwakho esemnqamlezweni eyedwa futhi uyesu le nto yamenzakalisa ngokucinga mhlawumbe noyise umshiyile emnqamlezweni kanti uThixo wayekho ngokuThixo nguThixo ohlala ngamaxesha onke ndivuma imntuli phaa kuthi 44 athi nabantu bakho Thixo ngamaxesha onke athi bazino banceda endaweni uyesu kufuphi badawethu uyesu kufuphi aphulaphulile beziko labantu kubo bonke abantu abamfunayo le nto ke ngoku esithi kupheleni kwakhe ethi mna ndinani kungaphelisa ihlabathi ndawujika ngoku ndifuna ukuthi kuwe nakumnyama ucinga uba wena ukubo kanye ucinga kona kuyo ngoku awuyophumela kodwa ukhona Yesu ufuna uyesu esakukhupha impilo yakhe uza kunceda uyesu ngunceda nguyesu lawo banceda bonke abantu nguyesu ongabuzi impilo ongabuzi babekutheni izolo leli yesu ngoku uthi uyesu emnqamlezweni Eloi lama sabachthani Thixo wam ndishanga uthi uyesu Eloi lama sabachthani Thixo wam ndishanga na ngesinqasethambi sembulele ubawo umphindisi okaywa enkosi isiqala phulaphula ungalibali sithathe thu kulamazwi asixhenxe kulapha kaloku kwizibonele FM 98.2 silapho ukhoyo sithe thu ukhona lo tata uzaphenza kwam ukhona lo sithinta umnatha ngoku ayingoda kodwa uphuma ngozakhe nje kwami uphuma ngozakhe ndihlale kuba phambi kwabalo mama angene ndiyithethele ndithi inkonzo yabantu bonke xa sifike enkonzweni asimboni umama notata sibona abangaqalathile ndihlale kuba uyinqophela nombuzo ubhidana mhlawumbe kwindawo zabhakela ifondini ingangena kodwa andikho apho uthi noba uhlapha kwaba mnyama uyesu ubona ingathi uyise uyamshiya ngokuxhesona selabantu nebangaba izulu izamnyama uyesu akajongani ngesono njengalamuhla athi umbhali eyetheni awungeni umtholi wangeni umtholi wathi kumnyama wakijonga phana mnothiko ndikhale ukuthi wakunyama naso lesamnawe uyasunethabathola uyukindaba bakilakeleto Mama besora nyawolo tandapa mama azongena mama ibesida nyaze ngimtakele besida imao umama besuba nyawolo thandaze azongena mama ulibesa mamoy yalangi
loyise egameni lonyana egameni lomoya oyingcwele amen. Usemva kwensimbi yeshukela lesibini uyavakala ubunzima emnqamlezweni xa kusihla Thixo namandla kanye usiya ziphethweni sithi Nkosi masisabele kuwe sithi masibize uze kube mzali ukuba kulungile na somandla somathamsanqa nanto ke Thixo inyangelele yasesixeko sakwaLuda nasesimanga emthini wohlaza khawuvela luloma lezulu khawuhlawuze nalapha kuthi ezantsi emhlabeni khawuzibonakalise Thixo ngamaxesha obunzima khawuzibonakalise ngamaxesha okuxakwa kuba wena Thixo nguThixo ongaxakwa nto unguThixo ongakhohlwa nto. Khulula ke Thixo khulula kulelekile Nkosi umntwana wakho khulula Nkosi uthi ukhulela apha ezantsi emhlabeni ngaye kwasicelayo Yesu Kristu Nkosi yethu amen. Basibulele umama ke ushokazi umama uNobole eNkosikhazi. Ngoku siyakwelizwi lelesihlanu siyaya entanjeni siyentanjeni ndicinga uba umshumayeli ozayo iikapsu zakho zenyusile ngoba sigqibele kulapho wazibonele zirhalelayo ukuba bangayithathi mnweza mamamoya khasincede wathini uYesu kwelizwi lesihlanu unqamlezweni ndicela uba makasimphangamise sisithi